Антеннэр. О, мыдэ мыр. Цӏыфым иныбджэгъухэр е зэраӏоу тиакъылэгъухэр. Сэлам. Гений Евгеньевич, мы пкъыгъор сыда зэрэуищыкӏагъэр? Ащ ишӏуагъэкӏэ нэмыкӏ планетэмэ атес цӏыфхэмэ сагурыӏонэу сэгугъэ. Чыжьэкӏэ узэкӏэбэжьмэ цӏыфхэр егупшысэщтыгъэх. Нэмыкӏ планетэхэм щыӏэныгъэ иӏ щыӏ шӏуа? Сыд фэд шӏуа ятеплъэ? Сыд фэдэха космическэ къухьэхэр? Зым ӏуагъэ ешӏы а къухьэхэр ежь ылъэгъугъэу ыкӏи ахэр быбырэ лагъэхэм афэдэхэу. Зым къеӏо нэмыкӏ планетэхэм ащыпсэухэрэм гурыӏогъу афэхъугъэу. Ау сенэгуе ахэр зэкӏэ къаугупшысыгъэхэкӏэ. Шӏэныгъэм джыри а хъугъэ-шӏагъэхэр къыгъэшъыпкъэхэрэп. Зэкӏэми анахьэу сэ сызыгъэщхыгъэр зыгорэ ежь ынитӏукӏэ нэмыкӏ планетэхэм атес цӏыфхэр ылъэгъугъэхэ фэдэу къэбар къызэриӏотагъэр ары. Ащ пшӏошъ егъэхъу ахэр зышъхьацхэр къэнэфырэ цӏыф цӏыкӏухэу. Сишӏошӏкӏэ ар зыӏуупӏагъэр фиксикхэу ежь зышӏуагъэбылъынэу игъо имыфагъэхэр арых. Хьазыр. Джы сыд нэмыкӏ планетэхэм атес цӏыфхэм лэгъэ иныр шхэнхэу чӏыгум къэбыбыщтха? Сыдкӏэ ахэм мы лагъэр ящыкӏагъ, яӏэх ахэмэ яехэу быбышъухэу. Олахьэ шъу делэ цӏыкӏухэм, мыр лагъэп. Антеннэ нахь. Антеннэ? Тыгъэ антеннэхэм радиомэкъэгъэӏухэр къаубытых. Антеннэхэр зэфэшъхьафхэу мэхъух, мыщ фэдэхэри, мыщ фэдэхэри, мыщ фэдэхэри. Радиомэкъэгъэӏур цӏыкӏу дэдэ хъумэ хэушъхьафыкӏыгъэ антеннэхэр агъэфедэх, ятеплъэкӏэ лагъэхэр угу къагъэкӏхэу. Радиоорхэу лагъэм ыкӏоцӏ ифэхэрэм гъунджэм иплъахэм фэдэу къагъэзэжьы ыкӏи зы чӏыпӏэ зыщаугъои. Ащ радиомэкъэгъэӏу нахь лъэшы ешӏы, джащтэу къэубытын плъэкӏыщт космосым къиӏукӏырэ макъэри. Ноль цӏыкӏу, къэуцу, укъистыщт. Сыда сысабыя сэ? Ой, гъэшӏэгъоны, сыда мы къэмлан цӏыкӏум дэлъыр? Некӏох, тежъугъэплъых. Сэ сыкъыбдеӏэнэу сыфэягъ ныӏэп. Ищыкӏагъэп сыкъызэпэнэу, ар плъыры, сэ мары къэсыухыгъ. Ащыгъум нэмыкӏ планетэхэм атес цӏыфхэм талъыхъун. Зэгу зэ. Ой! Джащ фэд. Ой! Ой, Игорь! Кӏо джары, теплъыщт космосым къикӏырэ мэкъэгъэӏухэр къэтэубытышъухэмэ. Нэмыкӏ планетэхэм атесхэм чэщ яӏа? Мэчъыеха шӏо? Умыгъэогъу профессорым. Тыкъижъугъэкӏыщта мыщ? Шъукъыдеӏ! Пкӏэнчъэ, ахэмэ тэ тыкъызэхахырэп. Зи мэкъэгъэӏу щыӏэп, пэрыохъухэр ары ныӏэп. Щыӏагъэ зижъугъа ныбджэгъухэр, щыӏагъэ. Игрек, уауж дэди, къэугупшысба зыгорэ. Сенэгуе къэсыугупшысыгъахэкӏэ. Ы, мыщ фэдэу джыдэдэм ӏэпыӏэгъу зэрэтищыкӏагъэхэмкӏэ мэкъэгъэӏу тэ тышъумэ теплъыщт. Зэхэшъоха? Нэмыкӏ планетэхэм атес цӏыфхэм сигнал къаты. Ар бгъэшӏэгъон хъугъэшӏагъ. Космосми щыӏэныгъэ тэрэз щыӏ. Точкищ, тирищ, точкищ. Морзе и азбук. Мыр ӏэпыӏэгъу зищыкӏагъэмэ ямэкъэгъэӏу. Нэмыкӏ планетэхэм атесхэр тхьамыкӏагъо хэфагъэх. Джащ яхьщыр. Адэ ахэмэ тэ щашӏэрэ Морзе и азбукэ? Ары. Гъэшӏэгъоны. Ар фиксикхэми зэкӏэми ашӏэрэп. Игрек ешӏэ. Ары. Тыдэ щыӏа ар? Шпули тыдэ щыӏа? Зэ, зэ, зэ. Сэшӏэ фэд сэ а нэмыкӏ планетхэмэ атес цӏыфхэр зыфэдэхэр. Узаф, Гений Евгеньевич, къегъэхыжь антеннэр. Шӏуфэс шъосэхы космосым къикӏыгъэхэр. Сэлам! Мары тэри. Эх. Гухэкӏ, сэ лъэшэу сыщыгугъыгъ космосым акъыл зыхэлъ псэурэ горэ къыщызгъотынэу. ӏофэп. Мыхъумэ, тэ акъылынчъитӏу къэдгъотыжьыгъ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр? Ар шъэф ушъэф.